Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Daniel Ngachashing Longshim pamhaira. Ngareophung taxi man zangda maram ngateiteida ngasanhaira. Manipur Olympic Games wui mascot phongmihaira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmidalei. Paobing hi maisa eina nganārumsa. Daniel Ngachashing Longshim aya Daniel Assembly Hall li kaziphaira. Longshim chili atung aze zingsho kala zingtun longphang khawung kachivawui mi nganingrāda Tangkhul wungram reisangkhavai apongli saklāk eina machuk ngarumhaira. Daniel President David K Shimrayna kahāng, Tangkhul wungram kachiva Article 67 athishurda wungpanna sāhaokida aja kha kaikhali Village Council eina panrāda sāda khalei hi Manipur Hill Village Authority Act 1957 li kakatomna jihaira. Long hi ithumwui ngashan phārikhavai khalei sāhaokida hi shimānhaiakha ithum shimānkahai yurna chiwui vang wungnao kachiva rampan mathāda haiphalungra jihaira. Daniel Kanchuiphung mingpho ngacheilaga shikachin kala Daniel eina Hunphun khawui tuishot kupkasangwui report agenda kharā athishurda mi nganing saikora machuk ngarumlaga tuikup hi khuirākhavai kapo eina ngasoda Daniel President na mikahai agenda hiwui tuikup hi kupsangchaokhavai atam kashikha milu kaji hila pohaira. Longwui ngalei inchi akha mashimān ngasakmara kajila hāngsanga. CM kala Hunphunlila tui hi kupsangkhavai khararchan sāhaira da hānga. Chithāda sāda mi nganingbingnala mayāda khanaowa Longshimli President na hāngkahai chiwui tuisak chitheimiranu da mayāsanghaira. Laa khavak ngareophung chi TNL ground sāda leipapamra, kala hiwui case hila Education Department eina TNL karot ayarli kupsangkhavai process zatdalei jihaira. Taxi kala transport amanwui maramli ngasanda phungvana kahāng Taxi Transport Association, TNL kala yur zangda kathakwui alungli review sālaga fare aman shokmikhavai sādalei. Longnaowui khamayā mazangla kalikha eina tangda survey on mining hi ithumwui lamli masāpailākmara kaji hi Article 34 Directive Principle wui azingli tuitak khuihaira. TNL President David K Shimrayna rārāda khalei atamli ot mangā singkaki kaji maramli hāngsanghaira. Naga foreign trade hi Pilong, Zat, Joro, Ashang Khullen, Aze, Wangle, Namli, Yangangpokpi vāshungda shokkhavai ot sādalei. Horshung Mahadevlila commercial leinganong kasho eina ngasoda Tangkhul Naga shimlak 200 to 300 pankhavai ngarāndalei. TNL Secretariat Complex sākhavaila ngarāndalei, kala Dimapurli Tangkhul Guest House semkhavaila ngarān ngayeili zangdalei da hānga. Manipur State Games 2022 wui mascot aya Manipur Chief Minister N Biren Singhna yaruili phongmihaira. Mascot unveil kasā chili State Ministers, MLA, officials kala Manipur Olympic Association members bing vāngaruma. Manipur State Games kakhane hi Manipur Olympic Association na makhokmida ajawui tarik 26 eina haophoklaga thumrā eina tangra. Mascot chi phongkhamiwui ringkaphā phongkashok eina ngasoda ngahān chiwui ngarān ngayei kashok kazang chi Biren zangda Minister, MLA kala official bingli hāngchitheihaira da Birenna tweet sāya. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ki maramda henna kuppa maron khangnabagidamang AIDS toll free number 1097 da phone taubiyu. English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app su download taubiyu amadi sijinnabiyu. Assam Rifle Public School Samsaili Sports Subject wui chishutmi pam akha hāngda lei. Otpam chi ad hoc eina sāki kajina professionally sound kasā khamaling mi ningchāngda lei. Otpam chi khuikhavai PP Education graduate sākahainao ngasā phalungra, ningkasangbingna application chi educational certificates, Aadhaar card wui photocopies, contact number eina ngasoda misanglu. Application chi Principal, Assam Rifle Public School, Samsai, Post Office, Ukhrul, Manipur 795142 li chihovāpaira. Maningakha arschoolsamsai14@rediffmail.com li mivāpaira. Application chi aja tarik 27 wui alungli misang phalungra. Kapangkhui kahai candidates bingli interview wui vang phone sāra sāra. Otpam chiwui vang worshim chiwui principal li contact number 8132894919, maningakha 9366323722 lila ngathingvāpaira. State Games Manipur Olympic Games wui rehearsal aya sāhaira. Chili Ukhrul District wui einala District Coordinator Robert L Meitei na thānda tāzanga. Second Manipur State Olympic Games wui President MLA Radheshyam la rehearsal kasā chili vāyangsangda Ukhrul District wui eina katā mi nganingbingli samphangkhuiya. Manipur Olympic Games wui President, former Education Minister Radheshyam na Ukhrul Olympic Association li masot mihaira, kala rākhara atamlila Ukhrul li ngachonmi khavai sāra da tuingashit mihaira. Thuikahai kachāng 20 tarik 5 thang Langtang kala Choithar khu khani khonkazar otshot shokta chili sākazāli kazang Langtangnao mi mathili yangsang khamiwui vang shimkhurna ningkashi phongshokta lei. Malung ringlāk eina chukmajasang khavai makhalei tharan, Tangkhul Naga Long, Tangkhul Shanao Long wui kathānabing, Ukhrul District wui CMO kala awui medical team zangda, sāzā kahai athumbingli ambulance eina Ukhrul District Hospital li ngahā khavai phungvāmiya da shimkhur china hānga. Chief Medical Officer Dr. A.S. Kapangring kala awui medical team, Tangkhul Katamnao Long Imphal wui kathānabing kala Imphal li pamda khalei khararnaobingnala Rungmi Tungshangwui shimkhurli yangsang ngachon khamiwui vang shimkhurna ningkashi phongshoka. Minister Khashim Vashum, MLA Ramnganing Muivah, Ukhrul ADC member Mark Luithing Phungthar athumnala khangahāli atam kala lan eina ngachonmiya da shimkhur china ningkashi phongshoka. Tungshangwui sākazā surgery khanishi sāya da Shija Hospital wui Dr. Siddhartha Lukram kala awui medical team na yangsang khamiwui vangla ningkashi miya. Khangahā atamli ashee donate sāmi kahai ngasotnao katongali shimkhurwui ningkashi chiphuna. Langtang khawui awunga Village Authority wui members bing, ramnao, shimkhur kala ngasotnao saikorali shimkhur china ningkashi kachungkha phongshoka. Sāzā thang zimiksho eina haophoklaga phākakhui eina tangda zangkahai lan katonga khana ningtonglāk eina ngaranmiya da hānga. Langtangwui churches bing kala shimkhurwui kachot chili seihā sak, yang kala lan eina ngachonmi kahaiwui vangla ningkashi miya. Aming kapanli maungkashung mavākashung leisālala seihā sak eina ngasoda kapheomida kachipemmilu kaji hi hāngsanga. AIFF Executive Committee wui election rākhara Pi tarik 2 thang sāra jihaira. Ningsang candidates bingna ajawui tarik 25 thang eina fresh nomination misangpaira da Returning Officer na chishat mihaira. FIFA na demand kasā athishurda Supreme Court na horthang Committee of Administrator terminate sālaga election thakmei sākhavai chizik mikahaina. Contesting candidate bingwui final list chi AIFF website li ajawui tarik 30 thang chitheimira. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Assam CM Himanta Biswa Sarma na Delhi Deputy CM Manish Sisodia wui tungli defamation case thāsangda Kamrup wui CJM court na Sisodia li P tarik 29 thang summon sāhaira. Assam government behest over contract 2020 kum pandemic atamli PPE kit supply market rates li henda khamiwui maramli Sisodia na Assam sorkar pheisā kazā phenda chiwui vang achā kachāng Sarma pa case chi thākasangna. Sisodia na atam chitharan kaphen PPE kits mikhavai contract chi Assam sorkarna Sarma pareivawui firm kala anaomayarawui business partner li mihaowa. Chiwui atamli Sarma na Assam wui Health Minister sākasāna. Manish Sisodia na kahāng Assam sorkarna PPE kits akhali lupā 600 eina lokhuilaga kit chi lupā 990 eina yorshok khavai contract chi Sarma na apreivawui firm kala anaomayarawui business partner li khamina. Delhi Deputy Commissioner CM china kahāng, Assam CM preivawui firm medical equipment deal kasā firm la maningmana. PPE kits supply masārarmada contract mikahai chi cancel sāhailaga supply order chi naomayarawui business partner 1608 per kit eina mikahaina da AAP kathāna china hāngsanga. Himanta Biswa Sarma preiva Riniki Bhuyan nala Sisodia wui tungli lupā crore 100wui defamation suit thāsanghaida lei. Noida li landlord akhana North East India yaronnao khanili shaomi kahai thili Chakma Longna makhamayā phongshok haira. Chakma Welfare and Cultural Society Noida, Arunachal Pradesh Chakma Student Union, Arunachal Pradesh Chakma kala Hajong Student Association na horthang maram chiwui vang Union Home Minister Amit Shah li joint memorandum misang haira. North East naobingli kachipat khayum shokta khaleiwui vang Noida li special helpline haimilu kaji hi pohaira. National Capital Region apam akha sāda Noida li North East naobingwui vang chikathā special helpline makhalei masāpaimana kaji hāngda North East wui mi tarākha Noida li ot sāda leiya. Chakma naobing mangla Noida li thingkha kāda leida leiya chiya. Kala athum thangkachida discrimination kala acts of violence samphangda leida CWCSN President Santosh Babura Chakma na hānga. Achāwon tarik 13 thang ngashun pung 3 atamli Gyana Ranjan Chakma eina Nivaran Chakma da North East nao khani Salarpur Bhanjal Noida li ot kasānao anili landlord kala kateina chakshilāk eina shaomi haowa chiya. Mari athumna mari lasing chek lasingda shaomi shaokhamina chiya. Chakshida sāzahaoda arishangli vālala police station li vāre haolu da chihohaoda ngalāngda mangahāpaithuwa chiya. Anina local police station li FIR vāmisanga kha North East naona chihaoda Noida police na sakta makhuimithuwa. Medical treatment mikhavai polala phatphat mayangmila honpam ngasak haowa chiya. FIR thāsanglala khi phaikarkha makhuimithuda khayonnabing leishiri zatda leida Chakma na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Daniel Ngachashing Longshim pamhaira. Ngareophung taxi man zangda maram ngateiteida ngasan haira. Manipur Olympic Games wui mascot phongmi haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.